udaniswa namanjani amazwi athi sekuhanjwa ikufipile itsikelelo ikudlulile ukusoma ikuto uyisamama ayikupela mohona ezitelela kubawa ulina na bawo lena akwenze uhambe awungisikelele Dikhathazwa yintsikelelo inako emanyelweni yomdimo xesha yona thixo animasani lithihohatsho ejongane ntsikelelo babhiso ababangebalu amagama akile kumbalwa ikuthihofatima mabhiso amanqalu akile kumbalwa tume akabhonesekona kanjaya litiko dalu ngenxa yemisebenzi yethu ewubisama yampilipila esihamba siyenza linakuntihoka bawo nam ndithamsanqeliso tihoto yimwe isiyafetola mayinje batshintsha amagama Hey!